Пӗр суран ҫут ҫанталӑк илемне курма чарнӑ. Шӑпи сенкер сӑрӑсемпе хупланса йывӑрлӑхпа тулнӑ пулсан та вӑл пурнӑҫа юратма пӑрахмасть. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан Екатерина Минчева ҫинчен. Шурӑ туя вырӑнне ӑна шанчӑклӑ йытӑ хӑрушсӑр ҫул кӑтартса пырать. Ҫӑмӑл мар пурнӑҫра та ырӑ курма пӗлекен ҫын ҫинчен малалла тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. 25 ҫулти Екатерина Минчеван кунӗ ытти ҫыннӑнни пекех пуҫланать. Ирхине ӗҫе кайиччен вӑл юратнӑ ывӑлне ача садне ӑсатать. Вӗсемпе пӗрле яланах Василиса ятлӑ тӑватӑ ураллӑ тусӗ ҫула тухать. Вӑл ултӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ Екатеринӑпа пӗрле. Ӑслӑ йытӑ хӗрарӑмпа унӑн тӗпренчӗкне хӳтӗлет ҫеҫ мар, вӑл шыв кӳлленчӗкӗсенчен пӑрӑнма, ҫул айккисене тухса каймасӑр утма пулӑшать. Ача пахчине ҫитсен те вӑл хӑйӗн хуҫине шанчӑклӑн кӗтсе ларать. Ждать. Екатерина Меньшова ачалӑхри сурана пула вунӑ ҫулта курма чарӑннӑ. Инкек тухнӑ пулсан та хӑюллӑ хӗрарӑм парӑнман. Пулӑшакан йытӑсем сайт урлӑ вӑл хӑйне тус тупнӑ. 18 ҫула ҫитнӗ сусӑрсен пӗрре тата иккӗмӗш ушкӑнӗсене кӗрекенсене унта анчӑксене тӳлевсӗрех ырӑлӑх парни евӗр параҫҫӗ. Василиса йытӑ Екатеринӑн пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Вӗсем пӗрле бассейна та, йогӑна та ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк каланӑ тӑрӑх, вӗсен кӑмӑлӗсем те пӗрешкел. Василиса хӑйӗн хуҫине туйма пӗлет. Сӑмахран, Екатеринӑн кӑмӑлӗ сӳрӗкрех чухне вӑл маршрутпа васкамасӑр илсе пырать. Таврари ҫынсем йытта курсан ыркӑмӑллӑх анчӑкӗ е анчӑк санитар тесе те калаҫҫӗ. Куҫ курманнисене ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑл маррине пӗлтерет Екатерина. Апла пулсан та хӑй тӑрӑшнипе вӑл медицина центрне вӑй хума кӗнӗ. Унта вӑл массаж тӑвать. Чӑваш Енре куҫӗ япӑх курнипе е пач курманнипе 4 пине яхӑн ҫын аптрать. Вӗсен хуйхине ыттисене ӑнлантарас, пулӑшма вӗрентес тӗллевпе ҫулсеренех юпа уйӑхӗнче шурӑ туя кунне ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ акципе ӗҫ-пуҫ Шурӑ туяпа ҫӳрекенсене вӗсем пӗччен мар пулнине ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.